Le cri déchira l'air tiède du jardin comme un coup de tonnerre en plein été andalou. « Clémence! Qu'est-ce que c'est que ça ?» Mon père se tenait là, figé sous l'arche de pierre, son visage rougi par le vin de la sieste, les yeux exorbités de stupeur. Amandine se figea contre moi, ses lèvres encore chaudes des miennes. Et dans ce silence qui suivit, je sentis le monde basculer, un abîme s'ouvrait sous nos pieds, emportant avec lui les illusions d'une vie discrète. Les oliviers centenaires de la finca, perchés sur les collines de Ronda, bruissaient doucement sous la brise du soir, comme s'ils murmuraient des secrets que personne n'osait entendre. J'avais 25 ans. Et cette maison familiale, héritée de ma grand-mère espagnole, était censée être un refuge loin des tumultes parisiens. Mais ce soir-là, en cet instant suspendu, elle devint le théâtre d'une tempête que je n'avais pas anticipée. Mon père, Henri, un ancien professeur d'histoire à la Sorbonne, trapu et moustachu, avec cette barbe poivre et sel qui lui donnait l'air d'un philosophe rousseauiste égaré en Andalousie, pointa un doigt tremblant vers nous. À ses côtés, mon oncle Philippe, son frère cadet, plus élancé, barbu et aux yeux perçants d'un peintre raté, croisa les bras, son silence plus lourd que n'importe quel reproche. Amandine et moi nous étions rencontrés 6 mois plus tôt, lors d'un festival de flamenco à Séville. J'étais venue seule, fuyant les grisailles de l'automne français et les disputes incessantes avec mon père au sujet de mon « avenir incertain », ces mots qu'il lâchait comme des pierres précieuses mal taillées. J'étudiais les lettres à la faculté. Mais mes rêves étaient faits de verre inachevé et de toiles blanches que je couvrais de couleurs vives. Inspiré par les maîtres espagnols que j'admirais tant, Goya pour ses ombres tourmentées, Sorolla pour ses lumières caressantes. Amandine, elle, était une danseuse locale, 24 ans, originaire de Grenade, avec cette grâce féline qui faisait ployer les regards. Ses cheveux noirs, coupés courts comme une provocation joyeuse, encadraient un visage aux pommettes hautes et aux yeux bruns qui semblaient porter les mystères de l'Alhambra. Elle dansait le flamenco avec une intensité qui me rappelait les passions de Madame Bovary, ses élans irrépressibles vers l'inconnu. Ce fut lors d'une représentation sous les étoiles, dans une cour pavée de la Halle Bessin, que nos mondes se heurtèrent. Je m'étais faufilé au premier rang, un verre de manzanilla à la main, hypnotisé par le claquement de ses talons sur les dalles usées. Elle portait une robe rouge sang, fendue jusqu'à la hanche, qui révélait la courbe de ses jambes comme une invitation au péché. Quand ses yeux croisèrent les miens au milieu d'un tourbillon de jupe, le temps s'arrêta. Après le spectacle, elle s'approcha de moi, essoufflée. Un sourire espiègle aux lèvres, tu as l'air d'une Française perdue dans nos passions. Viens. Je t'emmène danser. Et je la suivis, ivre de cette audace qui contrastait avec ma timidité coutumière. Nos premiers jours furent un tourbillon de rires et de caresses volées. Amandine m'entraîna dans les ruelles tortueuses de Grenade, où les murs blancs éblouissaient sous le soleil implacable, et où les fontaines murmuraient des sérénades éternelles. Nous parlions pendant des heures, assises sur les remparts de l'Alcazaba, dominant la ville comme des reines exilées. Elle me confia ses doutes, sa famille conservatrice, qui voyait en elle une héritière du flamenco plutôt qu'une artiste libre, ses amours passés, éphémères comme les feux d'artifice de la feria. Moi, je lui parlais de Paris, de ces boulevards haussmanniens où l'on étouffe d'élégance feinte, de mon père veuf depuis 10 ans, obsédé par l'héritage familial, et de mon oncle Philippe, ce bohème qui avait fui la France pour peindre les paysages andalous, mais qui rentrait chaque été pour veiller sur la petite. Nous étions 2 âmes en quête,
Et dans nos étreintes, nous trouvions une paix fugace. Un havre contre le monde. L'été suivant, j'invitai Amandine à la finca de Ronda. Mon père et mon oncle y passaient déjà leurs vacances. Un rituel immuable depuis la mort de ma mère, emportée par un cancer trop tôt. La maison, avec ses patios ombragés et ses fontaines chantantes, était un mélange harmonieux d'Espagne et de France, des azuléjos bleus au mur, des livres de Proust sur les étagères, et l'odeur persistante de lavande provençale que ma grand-mère avait plantée. J'avais présenté Amandine comme une amie artiste, une danseuse que j'avais rencontrée lors de mes voyages. Mon père l'avait accueillie avec sa courtoisie bourrue, lui offrant un verre de finot et posant des questions sur le flamenco comme s'il s'agissait d'une relique historique. Mon oncle, plus distant, l'avait observé avec un intérêt curieux, esquissant même un croquis d'elle dans son carnet, capturant la courbe de son cou comme un maître de la Renaissance. Les jours s'écoulèrent en une idylle discrète. Par les matins, nous marchions le long des sentiers escarpés de la Sierra, main dans la main quand les regards s'éloignaient, cueillant des figues mûres dont le jus tachait nos lèvres de promesses sucrées. Les après-midi, Amandine dansait pour moi seule dans le jardin, ses pas rythmés par le chant des cigales, et je la regardais, le cœur gonflé d'une tendresse que je n'avais jamais connue avec les garçons maladroits de ma jeunesse. Nos nuits étaient des symphonies de murmures et de souffles mêlés, sous les draps légers de lin, avec la lune andalouse pour seul témoin. Tu es ma liberté, Clémence, me chuchotait-elle un soir, ses doigts traçant des arabesques sur ma peau. Et toi, ma passion éternelle, répondais-je, écho d'un roman de Zola que nous lisions ensemble. Mais les ombres planaient déjà. Mon père, avec son sens exacerbé de l'honneur familial, commentait sans cesse mon célibat prolongé, me rappelant les attentes d'une lignée de lettrés français. Mon oncle, lui, semblait plus tourmenté, buvant plus que de coutume, ses yeux s'attardant parfois sur Amandine avec une intensité qui me mettait mal à l'aise. Je l'attribuais à l'alcool, à cette mélancolie créative qui le rongeait. Jusqu'à ce soir fatidique. Nous étions dans le jardin, après le dîner. Les hommes s'étaient retirés pour une partie d'échecs sous le patio, mais le vin les avait poussés à déambuler. Amandine et moi, ivres de rosée et de désir, nous étions glissés derrière les oliviers, nos corps se cherchant dans l'ombre veloutée. Son baiser était un feu, ses mains un appel irrésistible. Puis ce cri. Et le monde qui s'effondra. Mon père avança d'un pas chancelant. Philippe sur ses talons. C'est impossible. Ma fille avec une femme? Sa voix se brisa. Un mélange de dégoût et de douleur qui me transperça comme une lame. Amandine recula. Pâle. Ses yeux implorant les miens. Je me redressai. Le cœur battant. Cherchant des mots qui ne venaient pas. Papa. Je sais l'amour. L'amour vrai. Mais il secoua la tête. Les larmes aux yeux. L'amour? C'est une abomination. Qu'est-ce que ta mère dirait? Philippe, muet jusque-là, posa une main sur son épaule. Mais son regard croisa le mien avec une lueur étrange, pas de colère, mais de regret. Comme s'il portait un fardeau qu'il ne pouvait partager. La nuit qui suivit fut un cauchemar. Mon père s'enferma dans sa chambre. Des sanglots étouffés filtrant à travers les murs. Amandine, blottie contre moi dans mon lit, tremblait de peur. Ils vont nous séparer? Clémence. Ta famille, ils ne comprendront jamais.
Je la serrai plus fort, jurant que rien ne nous briserait. Mais au fond de moi, une fissure s'était ouverte, et les vents de la trahison commençaient à souffler. Le soleil se leva sur Rhonda comme un accusateur impitoyable, baignant la finca d'une lumière crue qui ne pardonnait rien. Je descendis dans la cuisine, les yeux cernés par une nuit sans sommeil, pour trouver mon père assis à la table massive en chêne, une tasse de café noir devant lui, intacte. Il ne leva pas les yeux quand j'entrai, mais sa mâchoire serrée trahissait la tempête intérieure. Amandine, prévenante, avait déjà préparé le petit déjeuner, des churros frais et du chocolat chaud. Un geste d'apaisement andalou face à la fureur française. Mais l'air était lourd, chargé d'un silence qui pesait plus que des mots. Papa, parlons-en. Ma voix était un filet, fragile comme une toile d'araignée sous la pluie. Il releva enfin la tête, ses yeux rougis. Et ce que j'y lus me glaça, non seulement la déception, mais une blessure profonde, comme si je l'avais trahi lui personnellement. Parler? De quoi? Clémence? De cette perversion que tu oses appeler amour? J'ai élevé une fille droite? Une héritière de la raison française? Pas une ombre de ces passions décadentes que l'Espagne tolère peut-être? Mais pas nous. Ces mots coulaient comme du vitriol, imprégnés de ce catholicisme laïque qu'il avait hérité de son père. Un mélange de Voltaire et de confessionnal. Philippe entra à ce moment, son carnet de croquis sous le bras, l'air d'un médiateur las. Henri. Du calme. Ce n'est pas le moment de juger. Clémence est une adulte. Mon oncle s'assit en face de nous, versant du café avec une nonchalance étudiée. Mais je notai la façon dont ses doigts tremblaient légèrement. Il avait toujours été le rebelle de la fratrie. Celui qui avait abandonné une carrière en droit pour peindre, collectionnant les amours fugaces et les dettes. Pourtant, ce matin, il semblait porter un masque, ses yeux évitant les miens. Amandine, restée en retrait près de la fenêtre, observait la scène avec une dignité muette, ses bras croisés comme un bouclier. La conversation dérapa vite. Mon père, enhardi par le soutien fraternel implicite, déversa un torrent de reproches, l'honneur familial, les ragots qui parviendraient à Paris, l'image de ma mère, cette sainte laïque qu'il idéalisait souillée par mon choix. Et si c'était un homme? Un vrai? Un qui te donnerait une famille? Une lignée? Je ripostai. Les larmes aux yeux, l'amour n'est pas une question de lignée. Papa. C'est du cœur. De l'âme. Amandine est ma vie. Elle me voit telle que je suis. Pas comme une poupée à marier. Amandine s'approcha alors. Sa voix douce mais ferme, accentuée par son espagnol chantant, « Monsieur, je l'aime. Plus que tout. Et je ne suis pas une menace pour votre fille. Mais sa joie. » Ce fut ce mot. Joie. Qui fit basculer mon père. Il se leva d'un bond, renversant sa tasse, le café éclaboussant le carrelage comme des taches de sang innocent. Joie. C'est de la folie. Philippe. Dis-lui. Toi qui as vu le monde. Dis-lui que c'est une erreur. Mon oncle hésita, son visage se crispant imperceptiblement. Puis, d'une voix basse, presque un murmure, l'amour, Henri, n'est pas toujours ce qu'on imagine. Laisse-la choisir. Ces mots, si anodins en surface, portaient une charge que je ne compris pas encore. Mon père le fusilla du regard. Toi? Toi qui n'as rien construit.
Qui vit comme un vagabond? Ne me donne pas de leçons. Les jours suivants furent une danse macabre autour du gouffre. Mon père imposa une trêve froide, Amandine pouvait rester. Mais pas de démonstration. Nous mangions en silence. Les couverts tintant comme des chênes. Les soirées, autrefois remplies de musique et d'anecdotes, devinrent des veillées solitaires. Amandine et moi volions des moments dans les recoins de la finca, un baiser furtif derrière la fontaine. Une caresse dans l'ombre des amandiers, mais chaque instant était teinté d'angoisse. Comme si les murs eux-mêmes nous épiaient. Pourtant, au milieu de cette tension, notre amour s'approfondit, se parant d'une urgence poignante. Une nuit, alors que la maison dormait, Amandine me confia un secret enfoui, son premier amour. Une femme plus âgée. Une professeure de danse à Grenade. Qui l'avait abandonnée pour un homme. La laissant brisée. Avec une cicatrice invisible. J'ai juré de ne plus jamais me cacher. Clémence. Mais avec toi, je me sens entière. Je l'embrassai, promettant fidélité éternelle, ignorant que la trahison rôdait plus près que je ne l'imaginais. Ce fut lors d'une excursion à Malaga, pour une exposition de Picasso, Ironie du sort, avec ses toiles tourmentées par l'amour et la jalousie, que les fissures s'élargirent. Mon père refusa de venir, prétextant une migraine, laissant Philippe nous accompagner. Dans les salles du musée, éclairées par une lumière tamisée, Amandine et moi nous perdîmes dans la contemplation des demoiselles d'Avignon. Ces figures anguleuses qui semblaient nous refléter, des femmes affirmant leur désir contre le monde. Philippe, en retrait, esquissait des notes. Mais je le surpris à observer Amandine avec une intensité nouvelle, presque possessive. Plus tard, au café du port, il engagea la conversation avec elle, riant à ses anecdotes sur le flamenco, posant des questions sur sa vie à Grenade. Tu danses comme une muse, Amandine. Henri est trop rigide, il ne voit pas la beauté. Ce soir-là, de retour à la finca, je trouvai une lettre glissée sous ma porte. L'écriture était celle de mon oncle, Clémence. Pardonne-moi ce qui va suivre. J'ai aimé. Moi aussi. D'une façon que ton père ne comprendrait pas. Protège ton amour. Mais sache que les secrets de famille sont des chaînes. Mon cœur se serra. Était-ce une confession? Une mise en garde? Je rangeai la lettre. Le doute s'insinuant comme un poison lent. La trahison frappa 2 jours plus tard. Nous rentrions d'une promenade au Pont-Neuf de Ronda. Ce vertigineux trait d'union entre les falaises. Quand mon père nous intercepta dans le hall. Son visage était livide. Un journal froissé à la main, non. Pas un journal. Une photo. Une photo de moi et Amandine, enlacée lors d'une feria à Séville, prise par un ami indiscret et envoyée anonymement. Qui a fait ça, balbutiai-je. Mais mon père ne répondit pas, ses yeux étaient rivés sur Philippe, qui se tenait en retrait. Coupable. C'était toi. N'est-ce pas? Toi qui as toujours protégé ses caprices. Tu savais. Et tu m'as laissé dans l'ignorance. Philippe baissa la tête, avouant d'une voix brisée, oui. Henri. J'ai su dès le premier regard. Parce que j'ai vécu la même chose. Il y a 20 ans. En France. Avec un homme. Et je l'ai perdu à cause de notre famille. Le silence qui suivit fut assourdissant. Mon père chancela. Comme frappé par la foudre. Amandine me serra la main. Ses yeux brillants de compassion.
La révélation de mon oncle, ce secret qu'il portait seul. Une vie d'amour cachée derrière ces toiles mélancoliques fissura le mur de l'hypocrisie familiale. Mais au lieu d'unir, elle divisa plus profondément. Mon père s'effondra dans un fauteuil, murmurant « Trahison ». Partout la trahison. Et dans ce mot, je vis le germe du chaos à venir. La révélation de Philippe libéra un torrent que personne ne put endiguer. Ce soir-là, autour de la table du dîner, un gazpacho froid et des tapas qui restèrent intacts, mon père confronta son frère avec une fureur contenue. Ses mots ciselés comme des lames de bistouri. 20 ans. 20 ans de mensonges. Philippe, tu as vécu sous notre toit. Mangé à notre table. Et tu cachais ça? Pour elle? Il désigna Amandine d'un geste accusateur. Comme si elle était la source du poison. Philippe, pâle mais résolu, répondit avec une dignité que je ne lui avais jamais vue, pas pour elle. Henri. Pour moi. Pour cet amour que j'ai dû enterrer quand notre père nous a surpris. Lui et moi non. Lui et son amant. Dans notre maison de Provence. Il l'a chassé. Et j'ai suivi. Brisé. J'ai fui en Espagne pour peindre. Pour oublier. Mais l'oubli est une illusion. Amandine, les larmes aux yeux, posa une main sur mon bras. Un geste de solidarité muette. Je sentais son pouls rapide contre ma peau. Écho de ma propre panique. Cette confession, si libératrice pour mon oncle, ravivait en moi des échos douloureux, les non-dits de ma mère, qui avait toujours protégé Philippe avec une tendresse particulière, comme si elle savait. Et maman, demandai-je d'une voix chevrotante. Elle savait. Clémence. Elle m'a aidé à cacher, à survivre. C'était une femme d'une force rare, une romantique à la Colette, qui croyait que l'amour transcende les normes. Mon père frappa du poing sur la table, faisant trembler les verres. Ta mère était une sainte? Pas une complice de vice. Et toi, Philippe? Tu as empoisonné notre sang. Les nuits suivantes furent hantées. Mon père sombra dans une mélancolie noire, errant dans la finca comme un fantôme, buvant du brandy jusqu'à l'aube. Il m'évitait. Mais ses regards, quand il croisait les miens, étaient des poignards de regret. Amandine et moi, nous réfugions dans notre bulle fragile. Nos étreintes plus désespérées, comme si chaque caresse était la dernière. Ton oncle est courageux, me murmura-t-elle un soir, alors que nous contemplions les étoiles depuis le toit terrasse. La Via Lactée étalée comme un voile de soie au-dessus des montagnes. Il a porté ça seul pour te protéger. Je hochai la tête. Mais un malaise persistait. Pourquoi cette lettre cryptique? Pourquoi son regard sur elle? Le conflit s'envenima lors d'une fête locale à Ronda. La Romeria de San Bernabé, où les villages se réunissaient en procession fleurie et en danse endiablée. Mon père, dans un sursaut d'orgueil social, insista pour que nous y allions tous. Pour sauver les apparences. La place du centre-ville bouillonnait de vie, guirlandes de jasmin, robes à volants, et l'odeur entêtante de l'encens mêlée à celle des churros frits. Amandine, en robe blanche brodée, dansait avec grâce au milieu de la foule, attirant les regards comme une flamme dans la nuit. Je la rejoignis, nos corps se frôlant dans la ronde. Un instant de liberté volée. Mais Philippe, un peu en retrait, buvait avec des locaux. Et je le vis glisser une main sur l'épaule d'Amandine quand elle passa près de lui, un geste amical? Ou plus? Le doute me rongeait.
Plus tard, alors que la nuit tombait et que les feux d'artifice illuminaient le ciel, je surpris une conversation à l'écart de la procession. Philippe et Amandine, près d'une fontaine illuminée. Tu es si vivante, Amandine. Clémence a de la chance. Moi, j'ai perdu la mienne trop tôt. Sa voix était rauque, chargée d'alcool et de nostalgie. Elle rit doucement, vous peignez votre douleur. Non. C'est beau. Ça. Puis. Un silence. Et je vis ou crus voir sa main effleurer la sienne. Mon cœur se serra comme dans un étau. Était-ce de la jalousie infondée? Ou le début d'une trahison plus intime? De retour à la finca. L'atmosphère était électrique. Mon père, épuisé par la fête, s'endormit tôt. Mais Philippe et moi nous retrouvâmes dans le jardin, sous les oliviers complices. Oncle, qu'est-ce qui se passe avec Amandine? Demandai-je, la voix tremblante. Il sursauta, son cigare tombant presque de ses lèvres. Rien, ma chérie. Juste admiration. Elle me rappelle quelqu'un. Mais ses yeux fuyaient. Et je pressai, la lettre? Tes mots sur les chaînes familiales? Il soupira, s'asseyant sur un banc de pierre. C'était pour toi, Clémence. Pour te dire que j'approuve. Que ton amour est pur. Contrairement au mien, qui fut brisé par la peur. Mais, il hésita. Puis avoua, j'ai écrit à un vieil ami à Paris. Pour chercher des appuis. Des associations qui aident les familles comme la nôtre. Ton père a besoin de temps. Mais il t'aime. Ces paroles me touchèrent, apaisant mon tourment passager. Nous parlâmes tard. De ses amours perdus, un architecte nommé Julien, rencontré lors d'un vernissage à Aix, dont la mort dans un accident l'avait laissé veuve d'âme. L'amour lesbien ou gay, c'est la même lutte, Clémence. Contre l'invisible. Amandine nous rejoignit. Et pour la première fois, nous formâmes un trio uni. Riant doucement sous les étoiles. Un fragile équilibre. Mais le chaos guettait. Une semaine plus tard, une lettre arriva non pour moi, mais pour mon père. Anonyme. Elle accusait Philippe non seulement de son passé, mais d'une liaison récente avec un jeune artiste local. Un scandale qui pourrait ruiner la réputation familiale si révélée. L'écriture, je la reconnus vaguement. Mais le chaos éclata avant que je ne puisse réfléchir. Mon père, fou de rage, accusa Philippe de duplicité. Tu prônes la liberté pour elle. Mais tu vis dans le mensonge toi-même. Sors d'ici. Une bagarre éclata. Point nu sous l'arche du jardin. Des cris qui réveillèrent les voisins. Amandine et moi tentâmes de séparer les frères. Mais au milieu du tumulte, une vérité plus sombre surgit, la lettre n'était pas anonyme. Elle portait un sceau discret, celui d'un notaire de Grenade. Et le nom du dénonciateur? Un cousin éloigné d'Amandine, jaloux de son ascension, qui avait fouillé son passé et découvert les fréquentations de Philippe. La trahison n'était pas intime, mais familiale. Un écho empoisonné de haines anciennes. Amandine, en larmes, s'effondra. Je ne savais pas. Clémence. Mon cousin, il est tout ce qui sort de la norme. Mon père. Le visage tuméfié. Fixa son frère, tout est pourri. Et dans ce regard, je vis la faille, son propre secret. Un amour de jeunesse pour un camarade d'université. Refoulé par la guerre et le devoir.
Le jardin, autrefois sanctuaire de nos murmures, devint champ de ruines après la querelle. Les frères, séparés par Amandine et moi dans un sursaut de force désespérée, se murèrent dans un silence haineux. Mon père s'enferma dans sa chambre, refusant nourriture et compagnie, son corps massif semblant rapetisser sous le poids des révélations. Philippe, un œil au beurre noir, fit ses valises dans la nuit, laissant une toile inachevée sur son chevalet, 2 silhouettes enlacées sous un olivier. L'une châtain, l'autre brune nous, Amandine et moi, immortalisés dans sa douleur transfigurée. Pars. Mais reviens, lui murmurai-je en l'étreignant sur le seuil, l'odeur de térébenthine collée à sa chemise. Il hocha la tête, les larmes aux yeux, pour toi. Toujours. Dis à Henri que le pardon est une danse, comme ton flamenco. Amandine et moi passâmes les jours suivants à panser les plaies. Nous marchions dans les collines, main dans la main sans plus craindre les ombres, parlant de fuite peut-être à Grenade, où elle pourrait danser librement, et moi écrire nos histoires dans un petit appartement surplombant l'Alhambra. On recommencera. Mi amor, disait-elle, son accent caressant mes doutes comme une brise de Sierra Nevada. Nos nuits étaient des refuges de tendresse, nos corps s'entremêlant avec une urgence nouvelle, comme si chaque étreinte défiait le destin. Je lui lisais des extraits de l'amant de Duras, ces pages fiévreuses sur les amours interdites en Indochine. Et elle riait, nous sommes nos propres héroïnes. Clémence. Pas de guerre coloniale, mais une bataille pour l'âme. Pourtant, le cœur de mon père saignait encore. Un matin, je le trouvai dans la bibliothèque, entouré de photos jaunies, lui jeune, avec ma mère radieuse, Philippe adolescent, espiègle et une autre, plus ancienne, de 2 garçons en uniforme, bras dessus bras dessous lors d'une kermesse universitaire. C'était lui. N'est-ce pas? Demandai-je doucement, m'asseyant à ses côtés. Il sursauta, puis soupira. Un son rauque comme un aveu longtemps retenu. Oui. Étienne. Un été à la plage de Cassis. 1968. Les barricades de mai nous avaient rendus fous de liberté. On s'est aimé. Brièvement. Follement. Puis la vie, le mariage. Ta mère. Le devoir. J'ai tout enfoui. Comme un lâche. Ces mots tombèrent comme des feuilles d'automne. Et pour la première fois, je vis mon père non comme un pilier rigide, mais comme un homme brisé par ses propres chaînes. Et moi? Papa? Suis-je un monstre pour toi? Il me regarda, les yeux humides, et secoua la tête. Non. Ma fille. Tu es toi. Et Amandine? Elle te rend vivante. J'ai eu peur. Pour l'honneur. Pour le passé qui me rattrapait. Mais l'amour, c'est ce qui nous sauve. Ou nous détruit. Ta mère le savait. Nous pleurâmes ensemble. Un torrent libérateur. Et quand Amandine entra avec un plateau de thé à la menthe, un rituel marocain qu'elle adorait, il l'invita à s'asseoir. Pardon, mademoiselle. J'ai été un idiot. Elle sourit. Royal, appelez-moi Amandine. Et l'amour pardonne tout. Philippe revint 2 jours plus tard. Non par la route, mais par une lettre et un appel téléphonique. Sa voix craquelée par l'émotion. Mon père décrocha. Et ce qui suivit fut une conversation murmurée. Des excuses balbutiées.
Des rires étouffés à travers les lignes. Reviens. Frère. On a du vin à finir. Le soir de son retour, nous dînâmes tous les 5 sous les étoiles. La table chargée de paella fumante et de vino tinto. Les toasts se succédèrent, à l'amour caché, à celui révélé, à la famille recomposée. Philippe raconta ses tableaux inachevés. Amandine dansa un flamenco improvisé sur la terrasse, ses pieds claquant un rythme de guérison. Et mon père, éméché, confia même une anecdote sur Étienne, transformant le regret en mémoire tendre. Le Cao Trao. Ce fut une nuit d'orage, rare en Andalousie, où le ciel se déchira en fureurs électriques. La foudre frappa un olivier du jardin, le fendant en deux. Et dans ce fracas, nos âmes se révélèrent pleinement. Assis autour du feu de cheminée, nous parlâmes sans filtre, des peurs, des joies, des trahisons qui nous avaient forgés. Mon père avoua sa lettre anonyme, non. Il n'en avait pas écrit, c'était le cousin d'Amandine. Mais il avait, dans un moment de faiblesse, contacté un avocat pour protéger la finca, craignant un scandale. J'avais tort. L'héritage n'est pas dans la pierre, mais dans le cœur. Amandine, à son tour, confessa une ombre. Son cousin n'était pas seulement jaloux, il avait menacé de la déshériter si elle persistait dans ses folies. Mais avec nous, elle se sentait forte. L'aube apporta la paix. Nous enterrâmes les cendres de l'olivier fendu. Un rituel païen inspiré des anciennes coutumes andalouses, semant des graines de lavande en son nom, symbole de résilience et de pureté. Amandine et moi, enlacés, regardions le soleil se lever sur les falaises de Ronda, nos silhouettes projetées comme une seule. Rien ne fut plus pareil, murmurai-je, écho du titre de notre histoire. Mais c'est mieux ainsi. Des mois plus tard, de retour à Paris, je publiai un recueil de nouvelles inspirées de cet été, des amours lesbiens sous le soleil espagnol, des familles fracturées et renaissantes, dans un style à la Proust, tout en introspection et en lumière volée. Mon père, fier malgré lui, le dédicaça à ma mère. Philippe exposa ses toiles à Grenade, avec Amandine comme muse. Et nous dansâmes, libres, dans les rues de l'Alhambra, nos mains liées contre le monde, un monde qui, enfin, nous ressemblait. Car l'amour, en fin de compte, n'est pas une trahison, mais une révélation. Et dans les jardins de Ronda, sous les oliviers éternels, il fleurit, humaniste et indomptable, comme une ode à la vie.